Pimasan iti Sangguniang Panlunsod, iti Siyudad Tiluwag ti City Ordinance No. 2020-045 Series of 2020 kuna ti Traffic Division iti nasao siyudad. Apaman ang maipatungpal daytoy, naskenton ang may rehistro diti e-bike iti siyudad ken manamnamang agmulta diti saan na sumurot ti ordinansa. For awareness pa lang kiti ang kamot pa lang agpili mabagaan dito dito agiturturong dito nga ordinansa agad dapat mo adar e-bikes mo may restro jay mo treasury office dito. Nadakamat pa iti ordinansa adag itintulaingen ada igyam na lisensya nga agmaneho ti motorsiklo ti mabalin nga agmaneho ti e-bike. Patyen ti Traffic Division ang makatulong daytoy ti agtultuloy apan nakapatalyed kaditi kalsada gapot man nama adag itintulaingen adda kaadalan na pakasek ti traffic rules ti mabalin nga agmaneho. Apelada pa'y kaditi naganak asaan dapal palubusan nga agmaneho dagiti ubingda. Kadagiti records tayo sir, ti VTI, ti Lawag City, at dapat involvement ti e-bike sir, kan adult, makuna ka din adult ang mga Well sir, dapat din ma-respondan tayo makuha tungkol ti PTI. Ato ubing sir nga po. Well sir, So even kadayto yan sir, tatanga hampay nga for awareness pa lang dito, masapol na ti lisensya sir, pagman yung e-bike. No DJ ko sir at daan ti lisensya. Ang DJ awanan mapag-anda. Pelang. Oo, sir. Okay. So ano pa yung expected date of implementation of it sir? Di mi pa may ipag-asar na. Kadagiti napalpalabas atawen, maobserbaran ti panagado ti e-bike kadagiti kalsada. Itamet akangina ti presyo ti petrolyo, makunaan na nayunan pa ti bilang diti residente nga agbanmaneho kadagitoy. Kuna daytoy pagtaglakwan ti e-bike, nagdoble ti nilakwan day di napalabas a bulan. Inayon da posible ang maapektaran ti malakwanda no may patungpalton iti nadakamat ng ordinansa, ngem patsyenda pagsayaatan metlaing daytoy digiti agos usar ti kalsada. Damit ten ti advantages digiti consumer nga siyempre tamnos pangarigan ko mga e-bike ket mapukpukaw at adun iti mang tulong kanya ng mga recognize ti e-bike lalo no ma-checkpoint ton. Unlike nga awam pa lang ti registration na ket siyempre awam pa lang ti ibig sabihin awam pa lang ti checkpoint. So nga baling nga dumalyas at ti e-bike ori niya sa dinong tapapanan na pero no danton ti ordinansa dito nga may rehistro ti municipalities dito e-bike yo. Siyempre, nadardalas mo ito makita nun yan ti no na po ka man di e-bike kadawan. Kasla pa advantages met ni consumer rejay. At dagiti nakasarasarita mi nga agbanmaneho ti e-bike asaan nga umanamong iti ordinansa. Patsyenda asaanen ang nasken pa'y ang may rehistro dagitoy. Nupay kasta nagkedkedda nga agpa-interview. Sumagmamanong met kaditi umili ti mamati a pagsayaatan daytoy kasken ni Manong Elizar. Ano para kanyak sir kat mayat lata sir. Tapno ma-identify tayo no sino tinakalugan ket sino akin ko sir kas pangarigan. So dapat ma-identify tayo no nyo akin lugan daytoy sino ti akin ko kas sir tan mabigbig mat lang. Kun sir. So uri adan to bayadan na dito pa nakirehistro sir makita yo a beneficial dito kanyayo sir. Mayat lata sir no iso ti kayat ti kwa tayo paglintegan sir. Agarup sa nga pulukit ni matawenen ni manmaneho na daytoy nga e-bike na. Kuna nga uri ni mato ti presyo ti petrolyo, saan unay anadawan daytoy ti bulsana. Mark Magdirila, Balitang Solid North.